Vous êtes dans un environnement bilingue et une personne vous demande votre avis sur un sujet en anglais. Elle vous dit par exemple « Do you believe in God ?» S'il se trouve que vous êtes un fervent croyant et que vous voulez insister sur ce fait dans votre réponse, dans votre structure de phrase, vous pourrez utiliser l'auxiliaire do plus le verbe de la phrase qui est to believe pour marquer l'insistance. Donc ici, vous direz par exemple « Sure, I do believe in God. His existence is greatly evidenced. » Ou encore si on vous demande « What do you think are the causes of ?» Par exemple, « The massive corruption in this country. » Vous pourrez répondre en disant That's a very interesting question. The reality is that basic values such as integrity and hard work were not inculcated from early childhood. So in a context of low economic freedom, most people would just go the easy way. Ensuite, si vous êtes d'accord avec l'avis de votre interlocuteur, vous pouvez lui dire par exemple I'm with you on that. Ou bien That makes sense. You have a point there. Et si vous n'êtes pas d'accord, vous pouvez dire Not necessarily. Well, I'm not so sure about that. Ou I beg to differ. And here we are. Je suis coach Mike ESL, formateur certifié spécialisé en techniques d'expression orale, en anglais général et business English. Bye for now. That's a difficult question to answer because that's a very interesting question. The reality is that, to be honest, I don't support any side. Well, it depends on what you mean by happiness, but the main thing is, primarily, most importantly, 3 points here. Firstly, secondly, thirdly. First of all, to begin with, for a start, I'll start by